Man kedo Rong Arak Ronghang Rongbong along Ramsing Ronghang aphan Arnam pharo pen recho aman padam padi pontanglo. Socheng Plangrap pen Karbi nim rokom aron ajutang kirim kapangcho lake Ronghang Rongbong pu adim henlo. Labangso Ronghang Rongbong aphan abinong amen kehok poncheng lake Rongkhang Rongbong pusi pu. Socheng rongsopi pen vangdet aphi non kapethir pen bisar ka-ora pen thirklong apotsi Ronghang Rongbong aphan Rong Arak puta pu. Lapu Chinthong Rongbong pen Amri Rongbong anat pen jongsi langdamlo pulote Rongkhang mate Rong Arak Ronghang Rongbong along henlo hako ko a-ove akai ahut pen Karbi arecho kedo adimlo. Rong Arak Ronghang Rongbong along kadokave artu phli alindokpo aphai do. Artu phli angbong pen kongbasan artu pulote Ronghang artu pu adim henlo. Bonta eson abirta sodak alam. Bangso abirta lake Ramsing Ronghang Karbi Recho aphan Arnam pharo pen Jangmipo niphai hini adap Recho amanpeng anghoi pasun pon-etlo. Pherangke athengno Ramsing Ronghang Karbi Recho aphan manpeng kapedam alamthe, thedung kedin alamthe Kathar Bura pen nangpachinidun. Nangkok alamthe abang ke lahelo, aji ding-o pensi Arnam pharo atum abang kechokche apoint kelong pen ajoine si dodap pini tarik hini chiklo jon phli 2022 aningkan adap baji phli apor abang ke Arnam pharo atum ke, kechokche nombor krehini kelong pen ajoine si dodap adap baji phli pen ke padam pon nangkoklo. Karbi Recho Ramsing Ronghang aphan kapedam nangkok athepi kopipi asonlo athepi kedin. Bangso aphuthak Kathar Bura pen lasonsi nangpachinidunlo. Kapedam pon apoint alamthe abang ke lahelo, lasi, Amlong Center along senem alam pajut thekthedet. La nombor isi lo, lapen nombor hini abang ke Senot Miji aphan kangchek tap. Nombor hini lo, lapen nombor kethom abang ke gari dolo pu amat longri habe along kedam tap. Karbi Recho akari aphan jangthu kethai aphan kehang dam tap. La, neli Karbi Recho more power pu kipu. Lapen, tangka poisa kecho. Kathar Riso aphan Rongpi artu chedam nangpo pu kipu. Ronghang Rongbong along Arnam akam keklemji aphan tangka poisa keri dam Karbi Recho amat thurphlut tangka poisa keri dam chokche. Nombor sirkep, Karbi Recho akari pen bhara kerung tap. Karbi Recho longri longpat pen nangkele alam anta ingsai pajut thekthe. Jangmipo kedamtang niphai hini arni adap porphai phli apor pinpo atum kapedam padipon acheng thipdet aphi Ramsing Ronghang Karbi Recho aphan Recho puke hok helo. Tangte non kedobom Rong Arak along pen akehai Ramsing Ronghang alangli methang aboha along an komantulo kachedam nangpo. Bangso aphuthak Botor Sarpo akuru Kathar Bura pen nangkepachinidun alamthe lapuson henlo. An kapedam alamthe aphuthak abang ke Senot Miji atum chingvai sar pensi padamlo, lapen dodap adap baji phli pensi padamlo, lapen ke non, Ramsing Ronghang abang ke non abang ke nipho mate irui pen abhere abang ke, labang ke dak pen damvek nangpo. Anpar bang damde le lam chinilo, ta aron ateng pu langdam pulote aron ateng pen ke irui angbong pen ke dak ahormu hortar cheroi nangpo, pen dak up pen ovek nangpo pusi Arnam pharo atum abang ke aron ateng pensi chingvai pon, cheparai pondetlo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.